teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a ve pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ, ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ hpawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw na leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 ka naˉ ehˉ 5 te leh 6 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 ka naˉ ehˉ 5 te leh 6 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va toˇ chehˇ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, shehˇ de hk'aw lo yeˬ chehˇ ve aˉ chuˇ beuˆ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˍ tuˬ awˬ pon awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va veuˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon gu laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo chi awˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon, chaw ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a caˇ ve, ci ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ g'a caˇ ve, hk'aˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a caˇ piˇ tuˬ htaˇ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la heh la tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o nyi ma hk'aw hkanˍ maˇ g'a ve, nyi ma dawˇ teuꞈ kaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ pawˆ k'o teˇ ceuˬ hk'e le g'a hpuˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a hpanˍ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e haˍ kuiˬ g'a hpuˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw yaˇ awˬ hk'e leh ngaˬ hui a shu yawˇ geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh hpanˍ k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ-aw k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui haˍ kuiˬ tuꞈ kuiˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ aꞈ kehˉ a shu yawˇ geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ leh haˍ kuiˬ chi htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ leuˉ leh shaˍ hpehꞈ tawˆ la taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˉ-oˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve nyi ma leh caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ chi nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma k'o teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ tehꞈ dawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nyi ma leh caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ 100 maˍ hpaˆ hk'e cawˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a g'aw jaw le. Chi ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'uiˬ k'oˆ a laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ puiˉ ve nyi ma chi teˇ maˬ chi lehˬ, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ, daꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, te haˆ tuˬ, te tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon haˍ kuiˬ tawˍ taˍ chiˇ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ-aw k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ-aw le. Chi hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve le. Kawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ g'uiˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te tawˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve ngaˬ dawˇ mawˬ g'uˇ chi ve a loꞈ te a tehꞈ dawˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le naˍ, dawˇ hkiˉ leh kawˆ ve cawˬ ve. Shu hk'aiˉ la, shu k'oˆ guiˇ la, g'uiˬ guiˇ la k'oˆ leh kawˆ ve hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ. Peuˬ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ gawˬ teˇ hpaˍ gaˬ la la hehˉ k'oˆ leh kawˆ leh hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ le. Kawˆ kuiˬ laiˉ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ taˍ le. Chi hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ yanˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ puiˉ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. Kawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma kaꞈ dawˇ cheˆ ve vaiˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haˆ te laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo ca chiˇ aꞈ puiˉ ve yoˬ le. Chi hk'e te ca chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ca chiˇ aꞈ ve chaw chi ve lehˬ, ngaˬ hui leuˆ yaꞈ ve chaw hpehꞈ puiˉ law k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, ngaˬ nehˉ hui ve awˬ to kaꞈ leh ngaˬ hui geh lo caˉ daꞈ taˍ ve awˬ paˇ awˬ kui ve chaw awˬ viˉ awˬ nyi chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ haˍ kuiˬ chi shaˍ te shaˍ maˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ k'ai la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ-aw k'oˆ leh, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Chi hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ awˬ pon maˇ g'a hpuˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh dawˇ hkiˉ ve awˬ hk'aw lo shawˍ tehˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ ve hkiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ geh lo cawˬ ve uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ geh lo k'ai leh g'aˇ ca peu-eˬ leh, a shu yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ cuˇ leh ha kuiˬ chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon a shu yawˇ hk'a yehˇ awˬ hk'aˇ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, ha kuiˬ teˇ hpaˍ laiˉ maˬ hpehꞈ taˆ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a kaˇ g'a shiˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw nyiˇ shehˆ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va ve hk'aw g'a hpuˇ taˉ ve chaw leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve hk'aw lo g'a taˉ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon gu la taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ leh dawˇ hkiˉ ve nyi ma cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve ha kuiˬ chi ve htaꞈ yawˇ k'ai g'a tuˬ, tawˍ daꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va te leh, ngaˬ hui g'a peuˬ g'a ve chaw htaꞈ ca cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ g'a luˬ g'a sho taˉ ve chaw jawˇmawˇ teˇ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ 2 Raˍsaˍbaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ ehˉ 1 te leh 19, 2 Raˍsaˍbaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, 1 te leh 14 awˬ hk'aw lo cawˬ ve jawˇmawˇ Aˍsaˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a yuˬ cawˬ taˉ peuˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 35 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw, yawˇ ve mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ g'a chehˇ taˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e te taˉ le k'o k'o, yawˇ ve ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ puˍ lonˉ Daˍviˆ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo te taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Peuˬ k'o, yawˇ ve venˇ hk'aw lo maꞈ bawˆ g'a taˍ ve Yuˇdaꞈ, Beˍyaˍmenˍ leh Eˇfraˍinˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo yawˇ bawˆ g'a taˍ ve venˇ teˇ hpaˍ hk'aw cawˬ ve shaˉ hoꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yuˬ baˬ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ k'awꞈ gu te daꞈ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ le. G'uiˬsha htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ, yawˇ te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ ve, oˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, mvuhˇmiˬ 35 hk'awꞈ hk'a gaˬ gawˬ lehˬ chehˇ tcuh taˉ ve, hpehꞈ tcuh taˉ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ chi teˇ hpaˍ piˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ teˇ geh g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Hk'a ceh ceh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo te taˉ le k'o k'o, Aˍsaˍ ve awˬ pi Maˍkaˍ lehˬ le, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma ve shaˉ hoꞈ te taˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ htaꞈ kaꞈ jawˇmawˇ ma ve awˬ e, jawˇmawˇ ma awˬ e ve aˉ yaˇ yuˬ ce piˇ taˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, 35 hk'awꞈ hk'a gaˬ maꞈ bawˆ ve awˬ ceuˬ maˇ hpuˇ leh mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ g'a chehˇ taˉ ve awˬ bon chi htaꞈ g'a taˉ ve yoˬ. 36 hk'awꞈ te leh awˬ hk'oˆ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ taˉ le k'o k'o, teˇ pawˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Baˍshaˍ lehˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca bawˆ la ve yoˬ. Aˍshaˍ lehˬ bon yehˬ hk'aw lo, hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yuˬ tawˆ leh, yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma ca te le k'o k'o, Suˇriˆ jawˇmawˇ Beˍhaˍdaˆ geh k'ai taˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a shiˍ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan leh g'aˇ va taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve htawˇ kaꞈ, chi teˇ hkui yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ jawˇmawˇ chi ve maꞈ ca bawˆ la k'oˆ ve yawˇ g'a kaˇ leh, maꞈ ca bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ lehˬ kawˆ jaˇ leh cheˇ jaˇ leh dawˇ hkiˉ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve maˇ heˆ te leh, mehˆ shiˍ leh nyi mawˬ g'a ve maꞈ awˬ g'aˇ uiˍ ve Suˇriˆ jawˇmawˇ Beˍhaˍdaˆ geh k'ai leh, ca hpu e tuˬ cawˇ geh yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon g'aˇ ca va taˉ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Yawˇ hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ piˇ le k'o k'o, yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve shi teˇ g'uiˬ hpu teˇ g'uiˬ leh, bon yehˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hpu shi teˇ g'uiˬ kaꞈ yuˬ sheˍ leh, Suˇriˆ jawˇmawˇ Beˍhaˍdaˆ geh lo k'ai leh, Nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ geh te taˍ ve ka tiꞈ chi ve a loˍ te luˬ piˇ a loˬ. Chi teˇ hkui yawˇ a loˍ ca bawˆ la chehˇ ve chi ve a loˍ k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon, chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve k'oˆ leh laꞈ shawnˍ nawˉ leh yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon te taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Haˍbaˍniˆ jawˇmawˇ Aˍshaˍ geh lo laˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o k'o, Jawˇmawˇ Aˍshaˍ-oˬ, nawˬ lehˬ ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ nawˬ g'aˇ va ve pa taw, G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ bon maˇ chaweh teˇ hpaˍ, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ aˉ ve awˬ zuhˬ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ nawˬ Suˇriˆ jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va leh, nawˬ laꞈ shawˍ ca piˇ leh ca g'aˇ va ve chi awˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a taˍ ve hpehꞈ ve, nawˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va ve pa taw, G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ le. Peuˬ leh, yawˇ jawˇmawˇ te ve 39 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ hkui sheh a naˍ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Hkui sheh a naˍ hpehꞈ tawˆ la ve pa taw, yawˇ chi G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, G'uiˬsha g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ jiˆ k'ai ve maˇ heˆ lawˬ. Yawˇ lehˬ mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ ve awˬ hk'aw lo gu taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ ve awˬ liˇ meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Yawˇ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ naˉ haꞈ leh yawˆ yan leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ca taˇ htawˇ kaꞈ awˬ liˇ meuˇ hpawˇ haˍ ve tuꞈ ve awˬ hkanˍ ve awˬ ceuˬ dawˇ hkiˉ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ g'a hpfuhˇ la teˇ htaˇ kawˆ ve nyi ma cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'aˇ ca peu eˬ ve chaw, yawˇ g'aˇ ca va ve chaw chi htaꞈ chaw yaˇ htaꞈ ca g'aˇ va taˍ pa taw, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve jawˇmawˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a ve, teˇ shiˉ le bon yehˬ hk'a dehꞈ taˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ chehˇ-aw k'oˆ leh, chaw chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ leh co ha hpawˇ uiˍ la daꞈ la chehˇ-aw tehꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a le. Tuꞈ la hkanˍ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va puiˉ-a lawˬ le. Hk'e pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ-aw, ga laˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ law chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ k'ai te leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ va leh chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a henˇ yuˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ na yuˬ taˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ g'a kaˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19 hpehꞈ ve yoˬ le. Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ chi htaꞈ te luˬ te shuˉ tuˬ awˬ pon ca k'oˆ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo te luˬ te shehˆ chehˇ ve yawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ nawˉ hpawˇ taˇ hpfuhˆ nyi k'oˆ piˇ ve htaꞈ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ, G'uiˬsha maˇ g'aˇ va ve hk'e le hpehꞈ leh, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ hpfuhˆ nyi taˉ ve awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ taˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ shonˇ k'ai ve maˇ k'oˆ, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo nyi leh peuˬ taˍ shonˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ cuˇ leh nyi ma dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ca cawˬ puiˉ-a le. Chi hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ, Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ a shu htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ Haˍnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 1 te leh 2, te leh oˇ ka naˉ uiˍ ve 2 te leh ka naˉ ehˉ 21 hk'a gaˬ yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ-aw le. Haˍnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ ve, suhˉ jehˬ hpaˇ uˉ peunˍ ve awˬ co-e awˬ hk'aw leh awˬ leh meuˇ hpawˇ lo ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ jawˇmawˇ maˇ cawˬ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e le te chehˇ ve awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ miˇ ma chi ma ma kaꞈ heuˆ ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo Haˍnaˆ ve awˬ hpawˇ lehˬ Eˇlaˍkaˍnaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ geh lo awˬ miˇ ma iˍ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve, Peˍniˇnaˆ tehꞈ meh ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Peˍniˇnaˆ lehˬ G'uiˬsha yaˇ paw tuˬ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ-aw. Haˍnaˆ lehˬ, yaˇ maˇ paw g'a pa taw nyi ma dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ, yawˇ geh lo dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ, yawˇ geh lo yaꞈ taw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, oˇ teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ lo leuˉ leh heuˆ gaˇ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ chi teˇ g'uiˬ chaw teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heh hk'aw kanˉ te leh, ti caˇ hk'a caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ yuˬ tuˬ peuˬ k'o, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ, aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hawˉ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, g'a nyi haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ pa taw, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ lo leuˉ leh heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ-aw le. Hk'e k'o, Hpehꞈ k'a cawˬ ve yaˇ miˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'uiˬ chaw, yaˇ ehˉ maˇ g'a k'o, yaˇ paw maˇ g'a ve, awˬ bon chi maˇ g'a ve k'o, yaˇ miˇ chi lehˬ yaꞈ taw tuˬ kaꞈ hpehꞈ leh hkui ve aꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ leh, shawˍ baˬ ve teˇ g'uiˬ, taˍ nehˬ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e pa taw, Haˍnaˆ chi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ geh lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a ve pa taw, g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ hkiˉ tuˬ yoˬ, kawˆ tuˬ yoˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e g'a te law le k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ-aw le. Yawˇ geh lo yawˇ ve awˬ hpawˇ ve awˬ miˇ ma iˍ hpehꞈ ve Peˍniˇnaˆ htawˇ kaꞈ yaˇ paw g'a ve pa taw, yawˇ a loˍ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve teˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ le. G'a hkanˍ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ nyi ma hk'aw hkanˍ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ ve, yawˇ ve bon lawˬ ve chaw teˇ peuˬ peuˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha geh lo mawꞈ k'aw buˇ buˇ te leh yaˇ hteꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yaˇ miˇ Haˍnaˆ chi htaꞈ awˬ bon laꞈ shawnˍ yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ piˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi leh ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ve awˬ co-e mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ hpehꞈ ve, mawˇ hpfuhˇ taˆ ve, hpu ca shi ca haˍ ve, cawˬ ve g'a ve hpu chi htaꞈ shawˍ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ pon dawˇ hkiˉ tuˬ, teˇ hk'a biˇ cawˬ kuiˬ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e te htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ga laˇ leh awˬ bon naꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ shawˍ kaꞈ lo Haˍnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ tuˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e le, bon lawˬ ve g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh kaꞈ ka tiꞈ te taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. G'a puiˉ law k'o, G'uiˬsha yaˇ paˍ chi G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ k'oˆ leh ka tiꞈ te taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ leh, yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ g'a ve yoˬ. G'a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ geh chehˇ peuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˉ hpaˆ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ lo Eˇliˆ geh k'awꞈ k'ai leh, yawˇ ve yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'awꞈ aꞈ piˇ taˉ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve hk'e le, awˬ leh hk'a gaˬ g'aꞈ te taˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Cawˬ kaꞈ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, g'oˇ peˬ hk'aw taˍ paw tawˆ la htaˇ kaꞈ taˍ leh, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ i jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ yaˇ puiˉ tuˬ maˍ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ chi hiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˆ keu leh maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ chi ve lehˬ, awˬ e geh g'a chehˇ ve awˬ yanˇ, chi mawehˇ tiˉ g'a chehˇ taˉ ve htawˇ kaꞈ, awˬ e maˍ piˇ sheˆ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, yawˇ teˇ co-e ma awˬ pon G'uiˬsha hk'aw chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ k'ai taˉ ve, yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ g'a taˉ ve awˬ e hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Hk'e pa taw, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, i jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'uiˬ law sha law maˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ puiˉ tuˬ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ yaˇ i jaˇ sheˍ, naꞈ jaˇ sheˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ yanˇ chi ve a lo taˇ g'awˬ hk'aˆ chehˇ lawˬ le. I jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi mawehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, Haˍnaˆ lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ maˍ sheˆ g'a ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ co-e ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e pa taw, ngaˬ hui Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 ka naˉ ehˉ 5 te leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le geh lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ taˇ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ ha k'aˉ awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon jaˇ maˇ jaˇ htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve k'o kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ leh, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ve pyawˬ shaˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui maˇ mawˬ gaˇ maˇ hpuˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ kuiˬ awˬ ceuˬ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ leuˉ k'ai ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˉ leh, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve uˉ nawˬ nehˆ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ g'a awˬ shaˉ, ngaˬ hui nyi mawˬ g'a ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ ca va taˉ ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo k'awꞈ lawˬ hkaˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve cheuˬ ve tcuh puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yawˬ g'a shaˉ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon k'awꞈ yehˇ gaˇ ve nyi ma kaꞈ cawˬ leh, hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ g'a mawˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh g'a henˇ yuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Aˍsaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yawˆ yan ve awˬ ceuˬ cawˬ taˉ htawˇ kaꞈ awˬ leh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ taˉ leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ a shaꞈ shonˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui haˍ ve dawˇ hkiˉ ve kawˆ tuˬ awˬ ceuˬ g'a hpuˇ la htaˇ, Haˍnaˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo yeˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve g'a na chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le geh lo htawˇ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ kehˬ teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve nyi ma hk'a biˇ k'awꞈ ca law g'a tuˬ htawˇ kaꞈ loˍ ve awˬ bon shiˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ htehꞈ hk'awꞈ law la tuˬ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.